Tini 22 tarik June 2020 ni tini o salmari o chwng TIPS o phaikha, oro kaisa borokni fees ni issue no twinai. Jeta borokni fees pay khaina bagwi last date rwkha 24th of June, e mas ni. Aboni bagwi chwng oro phai oroni in charge kok salaikha, jehetu basically students rok tabuk pandemic ni bagwi borok fees rok payment khaina bagwi kosto wngjak tongo. Chwng kwbangma khobor mankha, chini borok simiya kubuni borokni bo, especially jara middle class tei poor class family rok. Abono karwi simiya, chwng saimano chini Tiprasa students rok jara omo hai professional college rok porinai, basically borok scholarship ni basis o porio. A scholarship ni basis o pori thene, e bosoro scholarship onek lerkha, borok scholarship manbaiya kho. Khlai scholarship manya wngwi borok fees payment khai manya. Aboni bagwi khana last date borok to fees rimya, hwnkhe borokni bobishoto jate somosya ta wngthok hinwi nai chwng tini oro college authority bai phai malaikha, borokno memorandum submit khaikha, jate borokni je scholarship maya sak, borokni fees ni bagwi borokno problem ta wngthok, borok scholarship mamani yagulo fees rwthok hinwi nai. Hwnkhe scholarship ni bagwi bo chwng already kok sajak, director bai wani waitham malaijak, chwng uansugwi tong bwskango minister bai bo malainani hinwi nai, karon aswk lerwi to scholarship tongwi wngya, borokni future ni problem wngnai. Hwnkhe chwngno authority rok saka, jehetu chwng saimano pandemic tei scholarship ni basis o borok rok maximum porio, khana jehetu last date, chwng khanani pore decision nanai, hwnkhe bo chwngno kaisa positive kokno saka, abo to wngnai, chwng saimano jehetu borok omtahai problem. Haini bagwi chwng date extend khlainai, abo hai khe chwngno sai rohorkha authority.